Siemka, ja jestem Adacho i witam was w kolejnym odcinku Co by było gdyby Vegito nie rozcalił się w sadze Boom. Rozcalił? Czy to jest słowo po polsku? Nie rozdzieliłby się. Generalnie jest to druga część historii, którą ostatnio wam wrzuciłem. Tak, ogólnie jest to seria Co by było gdyby, ale taka mała podseria, którą roboczo nazwałem Vegito Balls, jest przeze mnie kontynuowana, bo widziałem, że pierwszy odcinek bardzo wam się spodobał. Oczywiście jest kilka rzeczy, o których chciałbym powiedzieć na początku, więc pozwólcie, że te technikalia to będzie coś, od czego zaczniemy. Przede wszystkim, rzecz najważniejsza, to jest kontynuacja historii, którą wymyśliłem jakiś czas temu, w zeszłym miesiącu, więc jeśli chcecie się lepiej bawić oglądając ten film, przypomnijcie sobie albo nadróbcie tamten odcinek, link do niego znajdziecie w opisie filmu albo w polecanych filmach, generalnie może wam się też wyświetlić tutaj w tej karcie. Znajdziecie go na moim kanale, mój kanał ma playlisty, co by było gdyby i tak dalej, i tak dalej. Tam zajmowaliśmy się sagą Beerusa, tego co działoby się na początku tego potencjalnego Dragon Balla Super, a w zasadzie co mogłoby się dziać, gdybym sobie to tak wymyślił. No i to jest druga rzecz techniczna. To jest wszystko wymyślona historia i żebyście się lepiej bawili podczas oglądania tego filmu, chcę, żebyście zwrócili uwagę na dwie rzeczy. Pierwsza jest taka, że wiem, że w tej historii mogą być dziury albo rzeczy, które mogą wam się nie spodobać, bo nie pasowałyby na przykład do prawdziwego Dragon Balla, ale proces tworzenia tego filmu, tworzenia tego materiału wyglądał tak, że nie zastanawiałem się nad tym, co ma być na samym końcu. Jakby do czego zmierzam. Tylko robiłem jeden krok naraz. I potem z tego miejsca robiłem kolejny krok. I potem kolejny krok. I oczywiście bywało tak, że gdzieś tam w połowie albo w 3/4 wpadłem na to, co będzie na końcu, ale to nie było tak, że zaplanowałem sobie wszystko i ta historia jest jakoś szczególnie mocno budowana. Wyglądało to tak, że wczoraj wpadłem na pomysł, że sobie napiszę tę kontynuację, więc usiadłem, napisałem i tak ona sobie jest. I rzecz ostatnia, też najważniejsza, bawcie się dobrze, to nie jest historia, która wydarzyła się, to nie jest historia, która by się nawet wydarzyła, gdyby była oficjalnie w bandze Dragon Ball Super, więc bierzcie pod uwagę to, że jest ona przede wszystkim stworzona dla waszej rozrywki i jest ona szaloną kontynuacją tej historii, która ma przede wszystkim was zaskoczyć. Ja też się chciałem przy niej dobrze bawić, zobaczcie, nawet założyłem koszulkę z Vegito, mimo tego, że wolę Gogetę, ale to jest główny bohater tej historii, także niech będzie. Skończyliśmy w momencie, w którym Vegito udaje się na planetę Beerusa w celu odbycia treningu. W tej wersji historii Smocze Kule przywróciły Vegito ogon, jak pamiętacie, który umożliwił transformację w SSJ-4. Powiedzmy, że historia z Super połączyła się z historią z Dragon Ball Daima. Vegito znika z Ziemi na kilka miesięcy, bo w końcu może dosadnie zaspokoić swoją potrzebę walki z kimś silniejszym niż ziemscy wojownicy. Podczas treningu Vegito dowiaduje się coraz to nowych rzeczy na temat otaczającego go świata i jego sekretów. 12 wszechświatów, rola anioła i boga zniszczenia, a także boska Ki. Whis opowiada o niej wtedy, gdy Vegito zastanawia się, dlaczego nie jest w stanie wyczuć obecności anioła w taki sam sposób, jak robił to do tej pory z każdą inną osobą. Nawet w przypadku północnego Kaio czy Kaioshina był w stanie wyczuć coś, ale Whis jest inny. Ten nieodkryty dotąd obszar rzeczywistości ekscytuje i fascynuje Vegito. Postanawia się on nauczyć korzystania z tej mocy, na co poświęca kolejne miesiące treningu. W międzyczasie odbudowująca się w cieniu armia Frizy postanawia wskrzesić swojego władcę. Sorbet i Tagoma niezauważeni pojawiają się na ziemi i wykorzystując gang Pilafa, tak jak w oryginale, wskrzeszają Frizę za pomocą życzeń wypowiedzianych do Shenlonga. Bohaterowie obecni na ziemi są zaskoczeni ciemniejącym niebem, a Ki wskrzeszonego, ale wciąż poćwiartowanego przez Trunksa Frizy jest jedynie wątłym sygnałem, który wyłapują tylko nieliczni. Zanim Piccolo i reszta są w stanie ustalić, co dokładnie się wydarzyło, najeźdźcy są już z powrotem na swoim statku, a ciało Frizy jest umieszczone w komorze regeneracyjnej. Obrońcy Ziemi, mimo niekompletnego stanu wiedzy o tym, co zaszło, czują, że niebezpieczeństwo wisi w powietrzu, więc nie zaprzestają treningu. Jakiś czas później, gdy Friza dochodzi do siebie, postanawia wysłać mały oddział zwiadowczy na Ziemię i jej okolice, żeby zlokalizować położenie Son Goku i Trunksa, mężczyzn, którzy zadali mu ból i upokorzyli go przed laty. Kilka dni później oddział raportuje, że nie zidentyfikowano ani jednego mężczyzny, który pasowałby do opisu któregokolwiek z poszukiwanych. Jak wiemy, Goku w tej historii stał się częścią Vegito, dodatkowo przebywającego obecnie na planecie Beerusa. Natomiast Future Trunks, którego szukali podwładni Frizy, jest nieobecny w tej linii czasowej. Żołnierze natrafili na małego chłopca o takim samym imieniu, ale nie pasował do opisu. Przecież nie mógł się skurczyć i odmłodzić, nie? To pewnie zbieg okoliczności. Poza tym ten dzieciak chodzi do szkoły i nie wydaje się być zbyt silny. Pomyśleli niezbyt lotni podwładni Imperatora.
Frieza, słysząc raport, dochodzi do wniosku, że istnieją dwie możliwości. Albo Goku i Trunks nie żyją, albo są w odseparowanym miejscu i poświęcają się treningowi. A tych plugawych Saiyan nie da się łatwo pozbyć. Zatem Frieza postanawia udać się na wizytę do wszechwiedzącego Zuno, by spytać o położenie Goku i Trunksa. Jak możemy się domyślić, Frieza nie dostaje życzenia ze względu na podarowanego buziaka, ale wyrywa je sobie siłą. Podobnie jak robił to Zamasu w Dragon Ball Super. Son Goku, z którym walczyłem na Namek, i dzieciak, który zabił mnie na ziemi. Daj mi ich położenie, żąda Frieza. Nie mogę odpowiedzieć na to pytanie, odpowiada przerażony Zuno. O, chciałem być uprzejmy, ale widzę, że moje dobre intencje nie zostały odwzajemnione. To nie tak. Nie mogę odpowiedzieć, bo te osoby nie istnieją. Zszokowany Frieza rozkazuje rozwinąć Zunom myśl, a ten pod kolejnymi groźbami ugina się i tłumaczy, że mężczyzna znany niegdyś jako Son Goku razem z Vegetą stał się częścią potężnego wojownika, który był potrzebny do pokonania Majin Buu i w tym stanie istnieje do dziś. Natomiast dorosłego mężczyzny o imieniu Trunks, który swego czasu poszatkował Friezę od wielu lat, w tym świecie po prostu nie ma. Stali się jednym wojownikiem. Zamyślony Frieza, słysząc o pokonanym Buu, przed którym swego czasu ostrzegał go ojciec, dochodzi do wniosku, że żeby stanowić jakiekolwiek wyzwanie dla tego całego Vegito, musi zrobić coś, czego do tej pory w życiu nie robił nigdy. Odbyć trening. Nie pytając Zuno o dalsze szczegóły, oznajmia z uśmiechem, że te tłumoki z oddziału zwiadowczego szukały Goku i Trunksa i nie były na tyle bystre, żeby sprawdzić, czy na ziemi nie ma innych Saiyan. Ale nie szkodzi. Za jakiś czas i tak wszyscy wyjdą mu na powitanie, gdy wyląduje na błękitnej planecie. Póki co może skupić się na treningu. Odnośnie tego, nieśmiało wtrąca się Sorbet. Podczas naszych wypraw, gdy szefa jeszcze nie było, natrafiliśmy na planetę z dziwną strukturą i nietypowymi właściwościami. Wydaje się, że szefa mogłoby to zainteresować. Miesiące mijały, a Vegito kontynuował swój trening na planecie Birusa. Codzienny kontakt z boską Ki, która wypełniała tamtejszą atmosferę, sprawiał, że Saiyanin coraz bardziej rozumiał sposób działania tej energii i był w stanie krok po kroku się na nią otwierać. Jego trening polegał raczej na próbie opanowania nowego rodzaju energii, aniżeli na tradycyjnym wzmacnianiu surowego poziomu mocy. Chociaż saiyańskie geny i tak pozytywnie reagowały na sparingi z Whisem, co pozwalało Saiyaninowi rosnąć w siłę. W trakcie jednej z rutynowych sesji treningowych Vegito nagle poczuł zimny dreszcz na swoich plecach, który zniknął tak szybko, jak się pojawił. Miał wrażenie, jakby gdzieś w kosmosie wybuchła gwiazda i swoim oślepiającym światłem oznajmiła to całemu wszechświatowi. Całość trwała ułamek sekundy, ale Vegito doskonale wiedział, że to nie były zwidy. Ktoś celowo podniósł swoją Ki, by zwrócić na siebie uwagę. Mało tego, sygnatura Ki, oprócz tego, że olbrzymia i przerażająca, miała w sobie coś znajomego. Whis, poczułeś to? Pyta ziewający Birus, którego obudził ten nagły podmuch energii. Wygląda na to, że wasz stary znajomy dopomina się o kontakt. Whis zwraca się do Vegito, spoglądając w swoją laskę. Frieza. Saiyanin kładzie 2 palce na czole i znika. Możecie zapytać, jak to jest z tym wyczuwaniem Frizy? Dlaczego Vegito nie wyczuł Frizy wcześniej, gdy ten został wskrzeszony? Weźcie pod uwagę tamtejszy poziom mocy Frizy. Został on pokonany przez Future Trunksa na początku sagi androidów. Nawet ziemscy wojownicy nie wyczuli jego obecności tak dokładnie, mimo że został wskrzeszony na ziemi. Zwłaszcza biorąc pod uwagę to, że był przez jakiś czas rozczłonkowany, a następnie regenerowany w komorze. Jak już był w kosmosie, Frieza jako postać stosunkowo słaba nie zwracał niczyjej uwagi. A swój trening, jak się domyśliliście, odbył w jednej z komnat ducha i czasu, które wiemy, że istnieją w różnych miejscach Dragon Ballowego wszechświata. Naturalnie nie był wtedy wyczuwalny. Natomiast teraz, wyciszając do tej pory swoją Ki, przybył na ziemię i wysyłając sygnał chciał zwabić wszystkich śmiałków z Vegito na czele. Co rzecz jasna mu się udało. Masz czelność tu się pokazywać. Dostałeś przepustkę z zaświatów i wracasz na miejsce swojej śmierci? To jakiś syndrom sztokholmski? Pyta Vegito, chłodno witając w ten sposób Friezę. Co za dorodny okaz! Takiej małpy jeszcze nie widziałem i do tego zakolczykowana. Pracujesz w cyrku? Odgryza się Imperator. Nie wiem, skąd bierze się ta pewność siebie, ale chyba głupota cię zaślepiła, jeśli przyszedłeś tu szukać zemsty. Nie widzisz, z kim masz do czynienia? Vegito próbuje rozeznać teren, jednocześnie pamiętając, że energia, którą czuł wcześniej, nie była czymś, koło czego mógł przejść obojętnie. Nawet jeśli przez tak krótki czas nie był w stanie jej dokładnie zbadać. Proszę cię, widać ten blef z kilometra. Zjawiłeś się tu tak szybko, jakbyś wyczuł zapach bananów. Doskonale wiesz, co przed chwilą poczułeś. Poza tym nie dostałem żadnej przepustki. Wątpię, żebym mógł się o coś takiego starać. Nie mam zamiaru wracać do piekła, ale spokojnie. Zwolniłem ci tam miejsce.
Podczas gdy Vegito i Frieza wymieniają się uprzejmościami, na miejscu pojawiają się Gohan, Goten, Trunks i Piccolo. W tej wersji historii Frieza nie przyleciał na ziemię z całą armią, bo nie czuł takiej potrzeby. Natomiast z naszej strony do walki nie stanęli ziemianie, czy chociażby Jacko. Ten dzieciak. Frieza nagle odwraca się w stronę małego Trunksa, który razem z Gotenem podążali za Wielką Ki, pomimo ostrzeżeń Gohana. Chcieli przy okazji zobaczyć, jak wygląda ten cały Frieza. Te imbecyle. Frieza wścieka się na swój oddział zwiadowczy. Widząc małego Trunksa od razu kojarzy fakty i domyśla się, że jest to inna wersja tego samego młodzieńca, który przed laty wysłał go w zaświaty. Frieza bez ostrzeżenia wystrzeliwuje promień w stronę zaskoczonego Trunksa, ale ten bez problemu jest odbity przez Gohana. Ha, to ty. Pamiętam cię. Trochę czasu minęło, prawda? Ha, świetnie. Nie sądziłem, że oprócz głównego dania będę miał jeszcze kilka przystawek. Od kogo powinienem zacząć? Zastanawia się Frieza, ale jego myśli są przerwane przez pięść Vegito, która zatapia się w twarzy Villaina. Sorki, jestem uczulony na czcze pierdolenie. Oznajmia Vegito, uśmiechając się lekceważąco. Możemy zacząć? Chcę zobaczyć, czym była ta moc, którą mnie tutaj zaprosiłeś. Dobrze. Zapomniałem, że mam do czynienia z nieokrzesanymi zwierzętami. Dostaniesz to, o co prosisz. Walka bazowego Vegito i Frizy w swojej prawdziwej formie, tej zwanej finałową, jest jedynie rozgrzewką i niczym więcej jak kurtuazyjnym przybyciem rękawic, niczym na początku pojedynku pięściarskiego. Vegito jednak czuje, że Frieza celowo wstrzymuje ciosy, ukrywając swoją prawdziwą moc, czekając aż Saiyanin odkryje karty, co nasz wojownik postanawia uczynić, przynajmniej częściowo. To Super Saiyanin 2. Ostatnio pokonał cię zwyczajny Super Saiyanin. Nie boisz się? Oho! Naprawdę jesteś naiwny, jeśli myślisz, że przybyłem tutaj nie odrobiwszy lekcji. Dobrze, jeśli mamy się licytować, podbijam stawkę. Mięśnie Frizy po tych słowach zaczynają puchnąć, a oczom naszych bohaterów ukazuje się widok, którego nie mają prawa pamiętać. Jednak wspomnienia Goku w umyśle Vegito odzywają się, gdy naprzeciw wojownika staje Frieza w pełnej mocy. Forma, której ten użył lata temu na Namek. Haha, pełna moc? Myślałem, że walka dopiero się zaczęła. Z sarkazmem rzuca Vegito. Nie, to nadal rozgrzewka. Z niewzruszoną miną odpowiada Frieza, rzucając się w stronę Saiyanina, który czuje pod rękoma ciężar ciosów wroga. Jak to możliwe, że wzmocnił się aż tak bardzo? I nadal nie jest zmęczony? To musi być blef, myśli Vegito, podczas gdy Frieza coraz bardziej napiera na niego ciosami. Dosyć tego! Vegito silnym podmuchem energii odrzuca Friezę, a spod jego pasa wychodzi schowany dotąd w ubraniu ogon. Ho! To przywraca wspomnienia! Chyba nie planujesz przemienić się w tę wielką małpę. Proszę, to byłoby rozczarowanie. Spokojnie, spodoba ci się, tylko nie mrugaj. Odszczekuje Vegito, skupiając wokół swojego ciała pokłady ki, które uwolnił pierwszy raz podczas walki z Beerusem. Ku zaskoczeniu Frizy z tumanów kurzu wyłania się postać, która swoim wyglądem łączy wszystko, czego Imperator nienawidzi. Super Saiyanin 4 Vegito. Czerwona, czarna czy blond, małpa zawsze pozostanie małpą. Poirytowany Frieza staje do walki naprzeciw odmienionego wojownika, którego poziom zmusił Beerusa do użycia techniki Ultra Ego. Nie mylić z transformacją. Widzę i przede wszystkim czuję, że nie żartujesz. Niech będzie. Pokażę ci coś, nad czym pracowałem długimi latami. Latami? Wtrąca się Piccolo. Przecież wedle naszej wiedzy wskrzeszono cię pół roku temu. A, nie wspomniałem o tym, prawda? Odbyłem swój trening w miejscu, w którym czas płynie nieco inaczej, a warunki sprzyjają lepszemu rozwojowi. Nie pytajcie mnie o lokalizację. Wiedzcie tylko, że udało mi się w te pół roku wykonać pracę, na którą normalnie potrzebowałbym 3 lat. Komnata ducha i czasu? Dziwi się Gohan. Ale z tego co mówi, przelicznik czasu jest nieco inny niż w naszej na Ziemi. Czy to możliwe, żeby istniały inne komnaty we wszechświecie? O, czyli znacie to miejsce. I z tego co słyszę, jest ich więcej, w tym jedna tutaj. Dobrze. Jak z wami skończę, zachowam sobie tę planetę na później. Chociaż i tak wątpię, żebym kiedykolwiek jeszcze potrzebował jej używać. Nie po tym, co zobaczycie teraz. Frieza po tych słowach przechodzi do czynów. Jego energia zaczyna szybować w górę, a ciało wraca do pierwotnego kształtu. Mięśnie tracą swoją objętość, a wokół Friezy zaczyna się budować aura nienaturalnego koloru. Czy to możliwe, że on... Zastanawia się Vegito, widząc metamorfozę przeciwnika. Nie, nadal go czują. Myśli Saiyanin, spoglądając w stronę Piccolo i reszty. Oczom naszych bohaterów ukazuje się Frieza w nowej odsłonie. Jego ciało jest pokryte oślepiającym złotym kolorem, którego blask może nawet wydawać się groteskowy. Ha! Świecisz się jak jaja u longa! Nie owija w bawełnę Vegito. Przepraszam, musiałem. Wulgarne jak zwykle.
Dlaczego siła nie może iść w parze z klasą? Jestem dobrym przykładem, że się da. Odpowiada Freeza, który pomimo werbalnej potwarzy czuje, że szala zwycięstwa przechyliła się na jego stronę. Po prostu odbierze je w swoim wybranym czasie. Pewnie zastanawiacie się, jak to jest, że Super Saiyanin 4 Vegito, który zmusił Birusa do użycia Ultra Ego, mierzy się ze zwykłym Golden Freezą. Pierwsza sprawa jest taka, że jeśli przypomnicie sobie poprzedni odcinek, to zauważycie, że Birus pokonał Vegito jednym ciosem. Vegito był silny, ale nie był nawet blisko, żeby przewyższyć Birusa. Natomiast Freeza nie odbył tylko 4-miesięcznego treningu jak w Dragon Ballu Super, a potem nie wisiał w kokonie medytując, tylko faktycznie trenował przez długi czas, ale do szczegółów jeszcze wrócimy. Golden Freeza opanował tę formę do perfekcji. Nie męczy go ona tak jak w Dragon Ballu Super czy w filmie, mowa o filmie Resurrection of F. Jest ona znacznie silniejsza, bo jak wiadomo transformacje to mnożnik siły bazowej, więc silniejszy bazowy Freeza to silniejsza forma Golden. Nie muszę wam przypominać, jak absurdalnie wzmocnił się Freeza chociażby przed turniejem mocy, pomimo zwykłego wiszenia w kokonie. Walka trwa i pomimo względnie wyrównanego starcia Vegito, minuta po minucie coraz bardziej jest spychany do defensywy. Od walki z Birusem nie skupiał się zbytnio na treningu formy SSJ4. Jeśli walczył, to w bazowej formie, a większość czasu skupiał się na poznaniu nowego typu energii. W końcu zaczynający czuć zmęczenie walką Freeza, używając nam znanej techniki pizzy, odcina Vegito ogon, a ten oszołomiony wraca do bazowej formy i wycieńczony upada na ziemię. Imperator postanowił zakończyć zabawę w ten sam sposób, w jaki został pokonany przed laty na Namek. Na ratunek Vegito rzucają się Gohan, świeżo scalony Gotenks i Piccolo, ale nawet zmęczony Golden Freeza nie ma problemu z tym, żeby obronić się przed ich atakami. A to co? Ta dwójka też się połączyła? Ale wygląda to jakoś inaczej. Ciekawe. Myśli Freeza, otrzypując się z tumanów kurzu, wznieconych przez ataki reszty bohaterów. Gdy Piccolo z ekipą próbują jakkolwiek zranić Freezę, nagle czują, jak gdyby otaczająca ich atmosfera stała się cięższa. Jak gdyby każda cząsteczka powietrza napierała na ich skórę z wielokrotnie większą mocą. Nie było to zwykłe uczucie. Nie była to energia, którą byliby w stanie zmierzyć. Nie dlatego, że była tak ogromna, a dlatego, że była dla nich niewyczuwalna w tradycyjny sposób. Whis, zazdroszczę ci, jeśli naprawdę czujesz się tak na co dzień. Freeza początkowo nie wiedział, skąd dochodzi ten głos, ale doskonale wiedział, do kogo należy. Miał wrażenie, jak gdyby te słowa dźwięczały i odbijały się echem w jego głowie. Vegito finalnie w sytuacji zagrożenia obudził w sobie boską ki, która wypełniła jego ciało w miejsce zużytej, zwykłej, śmiertelnej energii. Wybacz, jeśli zaboli, jeszcze nie wiem, jak kontrolować tę moc. Oznajmia Vegito, ruszając w stronę skonsternowanego Freezy. Ciało Imperatora przyjmuje ciosy tak silne, że obraz przed jego oczami zaczyna się rozmazywać. Jak to możliwe, że zyskał nagle tak potężną moc? W sumie jest w niej coś znajomego, to uczucie. Jest podobne do tego, które czuł niegdyś od Birusa. Czy to możliwe, że ktoś taki posiadł moc bogów? Freeza, otrzymując kolejne ciosy, wygląda, jakby zbliżał się do swojego nieubłaganego końca. Vegito promieniuje pewnością siebie. Nie stara się nawet zaskakiwać Freezy, korzystając z faktu, że ten nie może zlokalizować jego ki. Saiyanin atakuje wroga frontalnie, a Freeza ledwo trzyma się na nogach. Gdybyś trzymał się z dala, może mógłbyś sobie żyć w spokoju. Niepotrzebnie tu przylatywałeś. Wracaj do piekła, oznajmia Vegito, stojąc naprzeciwko rozbitego Freezy, po czym rzuca się w jego stronę, by zadać mu kończący cios. Owszem, odpowiada półprzytomny Freeza. Nie widzi mi się to, ale chyba piekło jest mi pisane. Nie myśl jednak, że pójdę tam sam. Gdy Vegito jest o krok od Freezy, ten w ułamku sekundy wypuszcza ze swojego ciała ki tak złowrogą i tak monstrualną, że dłoń Vegito instynktownie spowalnia. Dopiero w tym momencie Saiyanin uświadamia sobie, że to jest ta sama energia, którą Freeza zaprosił go na ziemię, gdy ten był jeszcze na planecie Birusa. Gohan i reszta stoją jak wmurowani, widząc, że ciało Freezy stało się czarne. Ręka Freezy przebiła brzuch Vegito na wylot. Nieprzytomny Saiyanin upada bezwładnie na ziemię, a zaraz po nim na kolana osuwa się Freeza, którego ostrze Vegito tylko drasnęło. Potencjał mojego klanu jest niemierzalny, wydukuje Freeza. Freeza dość szybko po rozpoczęciu treningu osiągnął formę Golden. Czując, że nie jest w stanie utrzymać jej długo, postanowił opanować ją do perfekcji. W międzyczasie czuł, że jego potencjał sięga znacznie dalej i postanowił poświęcić kolejne miesiące w celu poszukiwań większej mocy. Gdy nauczył się wydobywać z siebie tę mroczną ki, był w stanie zrobić to jedynie na maksymalnie kilka sekund i to w optymalnych warunkach.
Dodatkowo utrzymanie tej formy przez więcej niż ta chwila sprawiało, że czuł ogromne wypalenie organizmu, które często zahaczało o igranie ze śmiercią. Wiedział, że nie będzie w stanie użyć tej transformacji w tradycyjnej walce, ale do tej pory był pewien, że nie będzie musiał robić tego w ogóle. Więc żeby wysłać jasny i dosadny sygnał swoim oponentom, wypuścił energię czarnej formy na początku wizyty na Ziemi, nie męcząc się zbytnio, bo trwało to dosłownie ułamek sekundy, a jednocześnie w ten sposób odsiał wojowników, którzy poczuli, że nie mają nawet po co zjawiać się na miejscu. Drugi raz czarnej formy użył, gdy został do tego zmuszony. Był pewien, że będzie to ostatnie, co zrobi i jednocześnie ostatnie, co jego przeciwnik zobaczy. Skonsternowani Gohan, Gotenks i Piccolo starają się pozbierać myśli. Vegito leży przedziurawiony, a Frieza jeszcze dyszy, ale będą w stanie go dobić. Gdy postanawiają wykończyć Imperatora, nagle z nieba zstępuje słup światła, który odrzuca naszych bohaterów, a półprzytomny Frieza jest uniesiony w powietrze. Gohan i reszta przez oślepiające światło nie są w stanie zobaczyć, kto ratuje Friezę. Nie rozpoznają też tej energii. Ciało Friezy jest przetransportowane do statku, który właśnie przebił się przez warstwę chmur. Czy był on tam przez cały czas? Obserwował ich starcie? Dlaczego nie wyczuli żadnej ki? Jedyne co słyszą nasi bohaterowie to głos, który rozbrzmiewa donośnie w powietrzu. Słowa nie są skierowane do nich, tak jakby oni nie byli w ogóle istotni. Jakby to całe starcie nie dotyczyło tajemniczego najeźdźcy, który zwraca się do Friezy słowami. Haha, nawet ja cię tak nie pokiereszowałem podczas naszego treningu, bracie. I teraz wchodzą napisy! I się obudziłem, bo zesrałem całą pościel. No... Okej, mam nadzieję, że wam się podobało i nie zwracajcie uwagi na to, co tam się działo, tylko jeśli poczuliście jakąkolwiek ekscytację, to spełniłem swoje zadanie tym filmem, bo nie miałem zamiaru napisać składnej historii, czy takiej, którą można byłoby przekuć w niesamowitą fanmangę, tylko po prostu chciałem was trochę zaskoczyć, was trochę rozbawić i sprawić wam przyjemność, więc jeśli chociaż trochę się to udało, możecie zostawić lajka. Ta historia jest cały czas otwarta, a więc jeśli chcielibyście zobaczyć dalszą część, to oczywiście też możecie napisać w komentarzu, możecie, tak jak mówię, zostawić lajka, podbić ten film, zostawić suba, żeby niczego nie przegapić. Bardzo wam dziękuję, jestem ciekaw waszego zdania. Rozumiem, że jest to historia naprawdę totalnie fanowska, jestem świadom jej wszystkich błędów i rzeczy, których można się było przyczepić, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że Piccolo, Goten, Trunks i Gohan pozornie w tej historii są nieważni, ale chcę wam tylko powiedzieć jedną rzecz. Są w tej historii rzeczy, które są pewnego rodzaju otwarciem furtki na ewentualnie kontynuację. Więc jeśli coś wam się wydaje, że jest niepotrzebne, no może potem się okazać, że było potrzebne. Więc to jest jedyna rzecz, którą mam do powiedzenia na swoją obronę, ale póki co dzięki wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie suba, zostawcie lajka, coś tam jeszcze możecie zostawić jak chcecie. A póki co, miłego dnia wam życzę i się żegnam. Pa, pa. Dziana!